Ia, e faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu, faapea foi le au maimoa o lo o mafai ona maimoaina lenei tautua a le tatou alaleo faapea foi le tautua i luga o upega o fesootaiga e ala i le tautua a le talamua.com faapea foi le Samoa FM. Ia, o lenei foi ua maua lenei avanoa taua i le au maua i vaiaso taitasi e feiloai ma le Taitai o le tatou atunuu, Afioga i le Palemia, le Susuga ia Tuilaepa Lupesoli Sailele Malielegaoi, e talanoa ai foi le tele o nisi o polokalame ma nisi o mataupu e tulai mai i lea vaiaso ma lea vaiaso e taua i lo tatou atunuu. Ia, lau Afioga, ta amata ia i le polokalame lea ma le mataupu lea ou te iloa e latalata tele i ai lou finagalo i le tulaga lea o le lakapi. O lea faatoa e foi mai ma taliu mai foi i fanua i le isi laasaga lea ua faamautuina mai i le aumaia lea o se tasi o taaloga pei o lea o le a faatoa tupu lea i le aumaia lea o le taaloga lea a le Auckland Blues ma le Reds o le a faia mai i le tatou atunuu. O le ua uma ona matou talanoa ma le pulega o au ia e lua, au Aukilani ma le au a Queensland. Lea la ua fuafua le aso 2 o Iuni e fai le taaloga lenei, taaloga faitauina o le test i va o atunuu ia e lua. Au tetele ia e lua. O le mea e masani ai tatou e omai fafo taaalo ma le tatou au. A lea la ua sui, e le o se tatou au lea o le a taaalo, a o au faitauina lea o le a omai e taaalo i Samoa nei, ae maimoa tatou. Niu Sila ma Ausetalia. Niu Sila ma Ausetalia. O le mafaufauga lea e tu ai tua, o le taumafai lea e toso mai mo taaloga tetele i fafo e fai i inei. E tele lava mafuaaga i itu lelei, aemaise le toatele o tagata e felelei mai e matamata ai ma nonofo i tatou faletalimalo. O se tasi o masalo o le alamanuia pito tele lea lea e faafaigaluega ai o tatou tagata o faletalimalo, tagata asiasi maimoa mai fafo. Ae feoloolo lava faletalimalo ia o lo o tu ai le pituli. E matua tele lava faafitauli la e faafeagai ma latou i le i mo mea o nogatupe, e le o lava ia tupe latou te maua e togitogi ai nogatupe i le tulaga lava foi o nogatupe sa fausia ai faletalimalo. O le fesoasoani la lea a le Malo ia, o le fai o ituaiga gaoioiga faapenei e faatoatele ai tagata e asiasi mai ma faaaoga tatou faletalimalo ma maua ai tupe a tatou tagata. E le gata la o faletalimalo, ae o tatou tagata lautele i le maketi, aua o isi ia mea e fiafia tele ia tagata nei mai fafo o turisi o e matamata ai o le maketi. Ia, e ola tafafao i ai. Ia, le gata la o le maketi lea i Savalalo, a o le maketi lea i Fugalei. Faatau ai lea o latou laei, aua o le isi mea lena e fiafia tele le palagi e fai. O le sau i inei ona faatau lea o le ie e lavalava ai. Pei lava o Samoa. Ioe, pei lava lea o Samoa, o le faigofie foi lele ona e le vevela pei o le ofuae. Ia ona savalivali solo ai lava lea, ou te le iloa po o iloa e outou isi e feaoai lava ma le ili, feaoai lava la ma tapilipili. Ia alu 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 le tapilipili o fia inu, ia tifa ane i le fale faatau le niu i le maketi. O i foi la i le maketi, pe latou te, ua latou learn ai le isi tu a tatou atunuu. Se tu lava nei o le ata faamaela, talie, ia, valaau mai le isi i le isi itu, le isi, e le tupu mea na i fafo. Talanoa i le aualatele. Ioe, ae tupu la i inei, le mea lea o le o le talitalie, talatalanoa talitalie, o le valaau mai a le isi loomatua, o a mai, taulia sau, a, Ia ma sua foi ma kalikalia i totonu o le maketi. Fai mai la latou, se ese foi lenei le fiafia o lenei atunuu. A e se manaia le tatou omai tatou te nonofo i inei ma aumai tatou seleni e fai ai tatou pisinisi i inei. A o mea na o lea e taumafai ai le Malo. Ae e manatua foi la, o le isi lea tulaga faigata tele e taumafai ai le tatou Malo, o le saili o ni galuega mo tamafanau. I le fia selau ma selau ia nonofo mai i aoga i tausaga taitasi. E tatau lava la ona maua galuega, lava galuega e faigaluega ai. I le ioeina la o taaloga nei, e i ai le faamoemoe e le o le amataga lea, oi e le o le faaiuga lea, a o le amataga lea o nisi taaloga e toe fai mai i Samoa nei. E tasi lava la le faafitauli tele lava lea e feagai ma tatou, o masini foi e pue ai ia taaloga nei ma faasalalau i le lalolagi atoa, aua e tatau lava ona faasalalau i le lalolagi atoa. A faapea la e maua se tatou masini faapena, e taugata le mea. A tou faalogo atu pe ova i le 2 miliona. E faigata tele i nai kamupani ia tai pei o le TV One ona faatau. A o la e i ai nai gaioiga, a maua ia se masini faapena, o, e pei o le ale le fai mai o taaloga nei i inei. E le na o le lakapi la, e foi ma isi taaloga e mafai ona fai mai nei, tai pei o kirikiti, aua o le isi lea taaloga ua fai si televave o tatou ona alu i luga, kirikiti faava-o-Malo. Le iloa pe ailoga e toe umi ona tatou oo lea i ai i taamilosaga ia, a o lea ua tele lava le suiga lea ua i ai nei i taaloga. E pei la o le tulaga lena, o le isi mea e faataua ai mea ia, o ia faiga ia eseese ia e taumafai le tatou iuni e uunai, ona o le toatele a tamafanau o le atunuu, po o le 60, 70% o tamaiti, o young people, le autalavou. A o le autalavou na, e le iu uma mai aoga e o e fai ni a latou tikeri. O lona uiga, pe ova ae le afa o tagata na, e leai ni galuega. O lona uiga, e tatau ona tatou uunaiina taaloga e omai e o e saili ai lo latou manuia. O le tulaga la lena, aua e pei lava o lau tala e fai soo, ua le o toe avea mea nei o taaloga ni mea foi e tafafao ai. O taaloga lea ua avea nei ma auala e maua ai galuega, e le gata o le taalo o le galuega, a o le pulega foi ma le faagaoioiga o taaloga. O isi na tomai matautia lea ua in demand i le taimi lenei. E pei lava la e tele lava ia itu lelei e tatau ona tatou uunaia ai taaloga, ina ia maua pea le avanoa o tatou tamafanau e o ai i tauva i le lalolagi, maua ai latou galuega. E taatiaga mai la o lea ua pei ona e saunoa lau Afioga i le maliega lea ua i ai i le va o tatou ma le Iuni Lakapi a Aukilani mo le taaloga lea i le aso 2 o Iuni. Pei e foliga mai e manuia ai tatou ona matau atu pe toatele le au Samoa ia ma latou e pito Samoa lea i le au. Mata o le aso fuafuaga manu lea i le mamao atu ina ia mafai ona i ai ni taumafaiga foi lele e toso mai tagata maimoa i inei, ia po o Tutuila, po o nisi mai fafo ina ia faatoatele i latou e maimoaina le taaloga lea i le aso 2 Iuni i le Apia Park. O le mea tonu lava lena lea sa mafua ai ona fai le matou feiloaiga aloaia lea na fai i Aukilani i le Aso Gafua. Lea ta te talanoa atu ananafi. I le Aso Gafua, lea na fai i Aukilani ina ia faasalalau i TV, ma e le gata la o le TV, a o social media, e alu i Facebook. Masalo pe laitiiti ia le TV, ae tele atu ia Facebook. E le gata foi la o tatou tagata, a o latou e fiafia i le lakapi ina ia omai e matamata ai nei. A o tatou talanoa i le lakapi, e 15 ia Samoa ia taaalo i le auau kilaki. O le latou upu mai lena. Ae toavalu ia Samoa la e taaalo i le i le au lea Australia. O au la na ata foi lele i le faamatalaga mai na, aua o Tulafono o mea nei o taaloga e pei ona i ai nei, e tatau lava ona tasi le taaloga e fai i lou lava, i ou lava laufanua, home game, ia ma le taaloga e fai i nisi malae. O lea la ua faasalalau e le vaega i Aukilani, o le matou taaloga lea o le a fai, o le matou taaloga lena i o matou laufanua. Lea la ua matua tau makilatila atu lava o latou o Samoa. Lea la omai, o le omai e taaalo i le Apia Park, o lea ua omai o latou lava laufanua e taaalo ai. O se ta te mimita ai, ta te mimita ai. E le itu la lenei, o le tama o ai foi lea e ia le Tanaumaga. Ia, o le foi sa kapitenia le le All Black. E le iloa po o le tasi lena mea ua atili ai ona faafaigofie ona o le o le foi e i ai le sao o lenei foi alo o Samoa e finau e aumai i Samoa ia le taaloga. A o ta talanoa la i taaloga, sa maua si ou avanoa ou te alu ai, na ou alu ai e faamautu le mea lea. Ma ou alu ai loa ou te matamata i le taitoafitu, ia ma ave foi sina upu faamafanafana, se upu foi lele faamalosiau. E ua uma nei la le aso muamua, o, ka vai, o le mea ua tupu, ua fit tamaiti. Ua fit la le aualii. Ae toe pau lava le mea la e totoe, toe lava o le tulaga foi lele taalo ma lou, ma le mautinoa talitonu. Pei la e tau i ai si makafefe. Pei lava la e tau i ai si makafefe o le aualii. Ia, la la, faatoa maua la lou avanoa i le taeao o le Aso Sa. Fai atu lea i le matou vaega, tatou o. E ui lava i faiaiga o lea o le a alu loa i lalo. Le aso mulimuli. Le aso mulimuli. Lea loa la o le a le o loa i le cup, a o la e o le a o i tamaitogi ia i lalo ifo. Ia ona atu lava lea, fai si a outou talaga. Faamalo foi ia Gordon. Ia mo fai, te iloa Gordon, tele lava le suiga lea ua i ai. Masalo o le a tele nisi suiga e vaai i le taaloga lea o le a fai nei i Ausetalia i le vaiaso nei. Ia ona ou faamalosiau lava lea i si toeaina e taumafai e onosai, aua e te vave, aua e te vave musu, a ia onosai. Ia na o tama, tamaiti, o lea e laiti fou, e le i tea lava le makafefe. E oo liliu mai foi lea i le aualii fai atu, sole, faalogo lelei i le toeaina, e leai lava se isi faiaoga o i ai nei e tutusa ma le toeaina lea le tele o agaipu ua maua. Ae faalogo lelei. Ia, ma le isi mea, ou te ofo pe a tou le malo, tou te iloa au e lua ia totoe. O au faafafine, ia alu lava foi lea o le matou talie. A ua fiafia la ua vaai atu foi lele i le taalo mai. Ua sui. Pei ua toe maua le kalegi lea na i ai o le maua ka moe i luma ma sau ma fekamia'i solo i luma. O le e i ai le mea maoae ua ou vaai i ai. Se ua tau leai nisi. O le mea lena lea e tau fesili atu ai lau Afioga, ua matau atu pe na o le 10,000 tagata i le aso mulimuli. E le atoa le 10,000 i lau matau. E le atoa. O le a le mea ua tupu ua tau le fia maimoa tagata Niu Sila? E i ai le mea ua tupu. Ua ia o mea foi o tala faa nusipepa mea lea o le malosi o le ava. Ua soona alu ai la i le atoa le pulega ma faasa ia ni ava foi e avatu i totonu, faasa tagata inu ava. E i ai le isi alii na matou, na matou ola, e ese la si ana fagu fai sina po a le fagu vai. Na fa na taofi ai ana e faitoa. Se ua ova le mea foi lele o le ua le iloa po o le fia ae a. O le mea la lena e pei ua inoino ai ia tagata Niu Sila. Le au maimoa e le toe fia. E o ia i totonu, a o le iloa le nofonofo ma matamata atu i le TV. I le TV. Ae e i ai le isi mea, e masalo e taua tele, pei ua tau faaatagia ai i i, a e silasila i le taaloga lea na matua vali ai e taaloga faaiu lava. Afelika ia. Lea na vali ai e Afelika ia Fiti. Matua aliali ai i ina le maoae o le mea lea ua i ai Afelika. Pei ua latou iloa uma ia moves a Fiti. O ia, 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 a Fiti. Ae e atagia i ina le mataga. Mo Niu Sila lava ia. I le mea lea o le pei e manatu foi lele Niu Sila, o le taaloga lea o le fitu o taaloga e le ni taaloga a tagata matutua, o taaloga a tamaiti. A o le taaloga lea o le 15, 15 ave e ave i ai le latou faamuamua. E tatau lava ona mataga, ona luma i i, i le o atu Afelika faatutupa i i le O le faamoamoa ma Fiti. Ioe. O lau la vaai, e ou te ofo i le tauaso o nei tagata e pulea le All Black. Aua o le taofiofi o le aualii ia tama lelei, e le avea i o i se toeaina o Gordon. Lea la na le maua atoa ai e Gordon le lagolago. Ia pei o le mea lena na keva ai lava Gordon. Ia e sau la Gordon e fai atu le tatou tama ia Ieremia, oe, so se tama o le 15 e te manao i ai, avatu. E ese la le lagolago lea a tatou, matua maoae tele. E le i maua e Gordon le, I Niu Sila. Le se lagolago faapena mai le pulega o le 15. Ou te le iloa, o le iloa tagata pe faavalevalea ea. E i ai le mea faapena, pei a maualuga foi le tulaga e, ona e i ai lava ma le mea o le faavasivasi. E manatua foi le tala a le isi tamaloa na fai, le vaalele foi lea o tatou na pau. E manatua foi e i ai isi tama na sao. Lea fai la le tala a le tama, ua sau nei le vaalele, ua le mafai na pau le vaalele i Fagalii, ua mafiafia le mea o le o le kau, mafiafia le ao. Ona lele loa lea i o i Faleolo. Ae alu atu foi, e faapena foi Faleolo. Ae logo atu loa i i, lea ua alu ese le ao, ua mafai loa ona pau vaalele. Toe liliu mai loa le vaa. O le vaa la, e le mea masani, e lele mai tai. Luga o le sami. Aua a e lele mai luga o le sami, ia pe 3 futu e leai lava se mea e lavea ai aua e leai se mautofu e ola i ina i le sami. Ia, e a foi, mo le faasaoina la le vaalele, i taimi faapea e lele i luga o le sami. A ua liliu mai le palagi lea, aumai le vaalele i uta i le laueleele, ia a maua o uta e tele ai mau niu umi foi lea ma mauga. E la la e fai atu si tama Samoa lea, sole, se ka felelei i tai, e tele le afaina o le vaai. Ae fai mai le tama, e te tapuni lou gutu, e te le iloa o au lea ou te aoa uma ia ave vaalele. O au la lea e i ai le poto, a o oe e te faavalevalea, ae aua le talanoa mai le tagata valea i le tagata poto. Ia, ae manatua lea omai pogisa. Ae malama loa le mea, ma le tilotilo atu o lea ua vaai e ka fue o laau. Ia na o le 2 sekone ae pakatu loa. A o lea la e ola si tama lea, ua pipili. Lea ua alu nofoa. O le tala la a le isi tagata, o le mea lena e tupu i tagata ua atamamai tele. E sili atu ona dangerous i le faalapotopotoga. Masalo o le mea lena lea ua i ai foi le All Black ia. Foi le ua matua ivili maka e vaai i le potential o New Zealand tai toafitu. A lenei lava e tauave lava lenei mea e sili le 15 i le 7, sili le 15 i le 7. E tatau ona ma, e tatau ona mama uma le au Niu Sila i le alu atu a Aferika se'i mai le se'i mai le mamoe, le price mai lalo o latou puisi. A la e fao ai i luga, o latou o mo mea o tupu mo mea o lakapi. Ia ua le o toe tupu nei i lakapi. Mo mea lea o le e mea na e leaga ai le mo mea o le a foi o tagata ua ova popoto tele i le mea lea. Masalo ai seiloga e o ese ia vaega i ai ae o atu nisi. Ona o le toa latou iloa loa lea o le taua o le taaloga o le taitoafitu. E sili atu ona manaia le taitoafitu i le matamata. Ia lea matau atu lau Afioga, lea ua e taua e tau leai nisi i le taaloga lea sa fai i Wellington. Aua lea la, ua lea la, ua sau le Olopeleki ia tatou, lea la taaalo mai le Blues ma le... Ua oo i ai le talanoaga a le Iogi, tatou Iogi. Ah, ua leaga o mea ia. Lea na sii mai le fitu lena i tatou. O mea ia, e pulea le aupaka ia i o i le IRB. Ua oo la i ai foi mafaufauga, a, e ave i ai sina tatou faatalaula, a, aumai e nei le mea e fai ai, a. Atonu e kumu foi i ai pe a. Faatoa popole lea i tupe po o a tupe. Ae, ia ua e omai lava tagata latou totogi a latou, a o ke fai atu la, e kumu faasoloatoa tatou pisinisi mo mea o hotels. Pe a oo ina fai mai taitoafitu na i E, ua oo la i ai upu a le Iuni. E, a fuafua e se ave pea i ai. O le mea foi, a, e, e, e togi ai a alu atu lava ua sao, sao. A o le mea ia o le mea na o le o le malo faa foi le mea lena. Ia faafetai o lea sa, lea sa ave lau faamafanafana foi i se toeaina o Sir Gordon i lana taamilosaga muamua. O sekia la le toeaina mo le taamilosaga lea le aso nei. Matua seki lava lau tama, o le matua lelei lava. Ae maumau foi pe ana i ai le tama lea o Sesele. Ia, o le faalavelave o Sesele, ua alu lava Sesele ia ae sue lona lumanai. Lea ia aafia i le 10 lea o le a fai i Brisbane, i le masina. Ae le i aveese tatou talosaga lau Afioga i le Aua lea ua foi le Olopeleki nei, ua foi atu Scotland, Wales, a Australia lea lata mai, le Wallabies. Ua uma ona... E le i maua mai la se tali pe mata E le i maua mai se tali. A ua uma ona na ave ai tatou talosaga, a o lou talanoa foi i le latou security lele e latou High Commission. High Commission. Ia, ma e ua la foi talatalanoa i ai. Ia, malo. E le i toe maua mai se tala i le taaloga lea a Wales, sa i tai i le lakapi pea. Aua o lea sa taua faapea e taamilo mai foi ia Iuni. E omai i Toga, omai ia taalo mai i Samoa. O lea e lea e tau faatalitali aua e pau lava le taaloga lea e tau faaletonu o le taaloga ma Toga. Po o le a le iuga pe mafai ona fai mai i Samoa po o le a le tonu. O lea la e faatalitali. Ia, ta see mai le lakapi. O le vaiaso nei lau Afioga lea e matau atu o le Aso Faraile, lea o le a toe fai ai le tasi lea o tatou sauniga taua foi, o le sauniga lea e taualoa ai nisi o le tatou atunuu i le tautua, ia ma nisi foi o vaega i le tautua i le tatou atunuu. O le a le taua o le sauniga lea aua e matau atu foi sina leva lea foi o le a toe faatulai mai e le Malo. O le masina o Aokuso, tausaga 1984, le aso 14 o Aokuso na talanoa i le matou Kapeneta le proposal, le manatu faatu. Ua tatau ia ona fai se tatou faiga e tauaao ai pe na taualoa pei o mea foi la e fai i Peretania. Manatua la 85 fai loa le faiga palota. Lea na malo ai le HRPP ma maua le 2/3. Ae le i umi lava, ae toe suia loa le Malo. Ua oo ese le isi vaega la ia sa ia matou, ona o loa lea fai Malo ma le Itu Agai, ona faatu ai loa lea o le latou Malo Soofaatasi. Lea la na tulai mai i masina faaiu o Tesema, i aso faaiu o le masina, 85. Ia pei la o i ina na pe ai lea o le mataupu. Ae ina ua matou toe foi atu la i le 88, ona ou toe lalagaina ai lea o le mataupu lea, aua o lou ofisa na amatamea atu ai. Toe lalaga ai loa lea i le 88, e ma agai atu ai lava lea fau loa ma le Tulafono ma faagasolo mai lava lea e tau mai i le taimi lenei. O le background la po o le mafaufauga atoa na faavae ai ia mamalu nei faale-Malo, ona e leai ni tatou na tatou faiga faapea na i ai pei o Peretania tele. O le mafaufauga atoa la lena e tatau ona mo tagata ua ausia ia ni mea matautia lelei ua latou faia i le latou olaga mo le tatou atunuu. Tagata maoae, e le faapea foi lele ua e ausia se matatia ona e agavaa loa lea mo se pine. A ia matua maoae, o lona uiga, e faigata na ausia e se isi. Ae talu ai lou tagata, o lou maemae ma le toa o le loto, lea ua e oo i ai i le faatumutumuga o ia foi faaaloaloga, o ia o ni mea matautia o lelei ua e faia. Pei la o le manatu lautele lena. Tau mai le taimi lena, e leai ni tatou faaaloalo ua faia, vagana mo mea o matai foi e faava-o-Malo. O le faa-Samoaga lena ou te faa-Samoa ai. Ia, mo mea o faaaloaloga na o le tauaao o suafa matai o le atunuu. E mo mea o honorary matai titles. E a foi, ia te au la, i le taimi lena, sili ona fai se faiga faapea. Lea la na fai ai loa tatou pine taualoa. A, pau lava si ona faafitauli, i le taimi lea na sau ai, pe ua fai lava i tausaga uma, ma ua aliali mai loa, ua fai si toatele. Ma so o se mea foi a tele tele, ua matua memeʻi i lona taua. Pei la ua amata ai ona faaletaua. E le ala lena na toe teuteu ai loa le Tulafono, ona faapea loa lea e vava. Pei la o tau aoga ia na fai i le 2 tausaga talu ai, na fai ae po ua 7 ea tausaga e le i toe faia se ua taumafai e faavava. Lea la ua toe fai nei, tusa ua 2 pe 3 tausaga ia le va. Lea la o le a toe fai ai ia sauniga lea e fuafua mo le aso Faraile nei, e tauaao ai e i latou ua talafeagai ai ia pine taualoa nei a le tatou Malo. O se faiga e aloaia ai mea maoae, mea lelei na faia e se tagata o le tatou atunuu, ia po o se isi lava foi tagata na ia faia mo le tatou atunuu, e avanoa ai la i i ona to ai le matupalapala. Malo faafetai. Ia ne i te i ua ta taua ni suafa ae pei o lea sa taua i le taimi lena aemaise foi le alo tamaitai lea o le tatou atunuu lea ua manumalo i le pine mai le Olympeka. Gata e ono aafia i lea filifiliga pe ta faatalia se aulia le Aso Faraile? Ta faatalia se i aulia le Aso Faraile. Ina te oo atu le Aso Faraile ae faapea mai ua toe ave le pine. Ia faafetai. Ia ta see atu ia le vaega mulimuli lau Afioga. O lea ua toe tulai mai foi le mataupu lea i le vaitaimi lenei pei sa pe 10 tausaga talu ai sa tulai mai foi. O le tulaga lea o le vaetamaina o tatou fanau i tagata i fafo, e le o ni Samoa a tagata i fafo atu. O le a se faamalamalamaga a lau Afioga i le taatiaga o lo o taatia ai? O le vaetamaina faaletulafono, o le agaga lea e tulai mai pea, aua e tele lava taimi e oo mai ia te au, o vaegatama, o vaetama ai fanau a uso po o fanau a nisi mai i inei ave i Niu Sila e saili ai so latou lumanai. Ia, o le faamatalaga lava lena. E lelei ona ave i o e aoga lelei ai. Ae e le mafai ona aveesea ma lou mafaufau le isi mea tele lava na tupu i o i Niu Sila. Ua fai ma amio a le isi faifeau, le sau avatu tamaiti vaetama. Ia ona tausi lea, pe na oo ea i le toa-19 a vaegatama. Ae le o se agaga faapena e avatu e ola i o na mafua ai. A o le agaga leaga lea e i ai, aua o Niu Sila e i ai tupe e ave e tausi ai tamaiti. O lona uiga, o tupe la ia e tausi ai tamaiti, lea ua agai atu i le faifeau ma lona toalua. Ae alu atu le asiasiga a le faalapotopotoga lea e vaaia mea ia, e alu atu o tikiaki solo mai tamaiti ma mai. O le winter, ae leai ni ofu lelei na faatau ane la e i ai. E oo i meaai e le lelei meaai. O lona uiga, o le pisinisi le mea. E ia te au, ou te talosia o la e sao le agaga. A o le faalavelave o le lalolagi lenei tatou te i ai. O le lalolagi e tupulu ai lava le saito ma le titania. E o faatasi ai lava lelei ma leaga. Toe silasila la le Malo lau Afioga aua o lea ua toe matau atu o lea ua amata foi. O le Tulafono i lau matau atu po o le 10 tausaga talu ai sa faasaina ai le toe vaetama i ni tagata e le i ni tagata Samoa, ae pei o lea ua toe fai foi aemaise o i latou nei o fanau iti pei o lo o fia maua so latou lumanai manuia. A laga mai mataupu, a, o le mea tau ona fai e le Malo, e le o le tuufau, ae tatau lava ona tilotilo i ai le Malo. Ae ou te lagona o le a ou tilotilo i ai, aua e leai nisi o koe aisili, a, e leai lava nisi o koe aisili. Na o tatou lava tatou te nofo ma toe faalelei a tatou mea. E tatou te le faamoemoe i ni papalagi e omai e faalelei. Tatou te faamoemoe ia i tatou, tatou te nofo ma faalelei mea a le tatou atunuu. A faapea la e tulai mai ni faaletonu e ono tupu ai le vevesi, e ono tulai mai ai ni soligatulafono, o le tiute la lena o le Malo, o le saili o auala e taofia ai ma puipui ai tatou tagata. O le Tulafono faalauaitele lena, o le ala foi lena o lea e so o se mea e tulai mai faaletonu, e tatau lava ona agai i ai le Malo. E le o le faapea la o le alaiva lea, a o le uiga lena o mea o faigamalo, na mafua ona omai e fai le Malo, la e i ai le agaga, a vaai i se mea e tatau ona fai ae le faia, o le matua agasala lena i luma o le Atua. O le tali atu la lena. Ia, malo faafetai i lau Afioga, faafetai foi mo le avanoa ua feiloai i lenei vaiaso ma mataupu ua talanoaina, faafogafoga foi a le tatou atunuu e le gata o le tatou leitio i Samoa nei, ia a o fesootaiga foi ma ata o lo o auina atu i luga o upega o fesootaiga i lenei vaitau. Ia se aulia foi le vaiaso a sau, toe maua se avanoa lau Afioga i tatou toe feiloai ai foi. Ia, ua iloa foi o mea faapenei, o se avanoa lelei e tali atu ai i nisi foi o mataupu o lo o fia malamalama ai outou, le au tusitala. O le taua o le mea lena, a malamalama loa outou, o lona uiga, ua faigofie foi ona malamalama ia le tatou atunuu. Ae e i ai lau malaga e tasi i le vaiaso lea e siaki mai pea. Atonu e iloa tonu ai po o le a le taimi e faatino ai. Ia, faafetai. Ua faafofoga le tatou atunuu i le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Tuilaepa Lupe Soniaisa Sailele Malielegaoi, e tusa ai foi o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Seia aulia le vaiaso fou, faasoifua ia.